សួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី11ទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីដែលនៅក្នុងឆាននេះលោកគ្រូនឹងនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅសិក្សានៅក្នុងមេរៀនទី2ដែលយើងនិយាយអំពីទឹកសាបណាមករៀនដោយលោកគ្រូឈ្មោះមនមករាជាគ្រូបង្រៀននៃកម្មវិធីសាលារៀនចំនួនថ្មីនៃវិទ្យាល័យប្រៃលាបប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅដល់មេរៀនដែលយើងត្រូវសិក្សានៅក្នុងឆាននេះលោកគ្រូនឹងរំលឹកមេរៀនដែលបងប្អូនបានសិក្សាកាលពីសប្តាហ៍មុនបន្តិចចឹងណាសំណួរសួរថាដូចម្តេចដែលហៅថាវត្តទឹកចូលបញ្យលណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូននៅចាំឯងតើវត្តទឹកគឺជាអីហើយគេចែកជាប្រមាណដំណាក់កាលបាទមានអីខ្លះណាអញ្ចឹងយើងទៅមើលចម្លើយទាំងអស់គ្នាបាទបាទគេថាវត្តទឹកគឺជាចលនាឥតឈប់ឈរនៃទឹកពីប្រភពដូចជាបឹងទន្លេស្ទឹងអូរសមុទ្របាទមហាសមុទ្រលើដីនិងក្នុងដីនឹងទៅក្នុងអាកាសបន្ទាប់មកទៀតចំហាយទឹកនឹងវាបង្កើតបានទៅជាកំណកបាទកំណកនឹងមានន័យថាជាពពកបាទបាទជាកំណកនឹងប្រមូលផ្ដុំគ្នាយូរទៅវាបង្កើតបានទៅជាកំណកអាកាសបាទកំណកអាកាសគឺជាភ្លៀងបាទជាព្រិលភ្លៀងលេខព្រិលឬក៏ដុំទឹកកកហ្នឹងបាទហើយបន្ទាប់មកទៀតគឺវាធ្លាក់មកកាន់ប្រភពដើមវិញមានន័យថាវាអាចធ្លាក់ចូលទៅក្នុងសមុទ្របាទធ្លាក់មកលើដីបាទហើយវាហូរទៅកាន់ទន្លេប្រែកស្ទឹងបឹងអីចឹងទៅបន្ទាប់មកទៀតវាក៏ហូរទៅកាន់បរិយាកាសវិញដូច្នេះដំណើរវល់ចុះវល់ឡើងនេះហើយដែលគេឲ្យឈ្មោះថាវដ្តទឹកណាហើយវដ្តទឹកនេះគឺត្រូវបានគេចែកចេញជា3ដំណាក់កាលធំធំទី1គឺគេឲ្យឈ្មោះថារំហួតទី2កំណកនិងទី3កំណកអាកាសបាទរំហួតនេះគឺជាដំណើរដែលទឹកហួតចេញពីផ្ទៃដីទៅក្នុងបរិយាកាសហើយកំណកគឺជាដំណើរដែលចំហាយទឹកប្រមូលផ្ដុំគ្នាបង្កើតបានទៅជាដំណក់ទឹកឬក៏ពពកហ្នឹងហើយកំណកអាកាសគឺជាទឹកដែលធ្លាក់មកកាន់ផែនដីរបស់យើងវិញជួនកាលវាធ្លាក់ជាភ្លៀងជួនកាលវាធ្លាក់ជាទឹកកកធ្លាក់ជាព្រិលឬក៏ភ្លៀងលាយទឹកកកអីជាដើមអាស្រ័យទៅតាមទីតាំងភូមិសាស្ត្រដែលទឹកភ្លៀងនឹងវាធ្លាក់ណាហើយយើងចូលមកដល់មេរៀនដែលយើងត្រូវសិក្សានៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺមេរៀនទី2យើងនិយាយអំពីទឹកសាបណាអញ្ចឹងប្រហែលជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្គាល់ហើយណាទឹកសាបណាហើយបន្ទាប់ពីបងប្អូនបានមើលវីដេអូនេះចប់បាទបងប្អូននឹងអាចពន្យល់អំពីបាទទឹកនៅលើផ្ទៃដីតាមរយៈការមើលវីដេអូបាទអាចរៀបរាប់ពីប្រភពទឹកនៅក្នុងដីសំខាន់សំខាន់តាមរយៈការមើលវីដេអូនេះនឹងចុងក្រោយបងប្អូននឹងមានស្មារតីចូលរួមថែរក្សាប្រភពទឹកដែលយើងកំពុងតែប្រើប្រាស់ហ្នឹងកុំឲ្យវាមានកង្វក់ណាឬក៏កុំឲ្យវាមានបំពុលទឹកនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាអំពីចំណុចសំខាន់សំខាន់បាទដែលចំណុចទី1គឺយើងពីប្រព័ន្ធទឹកសាបនៅលើទឹកដីហើយចំណុចទី2គឺសិក្សាអំពីរបាយទឹកនៅលើភពផែនដីនេះបាទអញ្ចឹងដូចដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ដឹងមកហើយបាទទឹកគឺជាធនធានដែលកើតឡើងវិញហើយវាមានសារៈសំខាន់ណាស់ព្រោះថាគ្រប់ភពវិរៈទាំងអស់គឺសុទ្ធតែត្រូវការទឹកដើម្បីរស់ណាបាទហើយវាចាំបាច់សម្រាប់ទ្រទ្រង់ជីវិតនៅលើផែនដីបាទមនុស្សក៏ត្រូវការចាំបាច់សម្រាប់បរិភោគនិងប្រើប្រាស់នៅក្នុងវិស័យផ្សេងៗទៀតផងដែរបាទមានន័យថាមនុស្សយើងមិនត្រឹមតែត្រូវការទឹកដើម្បីផឹកប៉ុណ្ណោះទេបាទយើងអាចប្រើប្រាស់ទឹកនៅក្នុងការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃដូចជាបាទវិស័យផ្សេងៗហ្នឹងគឺចង់និយាយពីការធ្វើកសិកម្មបាទការធ្វើដំណើរតាមផ្លូវទឹកបាទជាដើមណាឬក៏យកទឹកហ្នឹងមកបាទច្នៃបង្កើតជាអាជីវកម្មអីផ្សេងៗជាដើមទឹកសាបដែលមនុស្សប្រើប្រាស់មានប្រភព2គឺទី1គឺទឹកក្នុងដីនិងទី2គឺទឹកនៅលើផ្ទៃដីណាដូចតែយើងធ្លាប់ឃើញហ្នឹងទឹកនៅលើផ្ទៃដីគឺច្រើនគឺជាទឹកទន្លេទឹកស្ទឹងទឹកបឹងទឹកអូរជាដើមហើយទឹកក្នុងដីហ្នឹងគឺជាទឹកដែលបានមកពីទឹកភ្លៀងដែលវាបាទជ្រាបចូលទៅក្នុងដីណាដែលយើងហៅថាទឹកក្នុងដីនៅទី1គឺយើងនឹងសិក្សាអំពីប្រព័ន្ធទឹកសាបនៅលើផ្ទៃដីណាបាទកំណកអាកាសដែលមិនជ្រាបចូលទៅក្នុងដីឬក៏មិនត្រឡប់ចូលទៅក្នុងបរិយាកាសវិញតាមរយៈរំហួតឬក៏រំភាយចំហាយទឹកហ្នឹងនឹងត្រូវបានគេហៅថាជាទឹកលើផ្ទៃដីណាហើយទឹកលើផ្ទៃដីដែលយើងអាចមើលឃើញសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងដូចជាទឹកទន្លេទឹកបឹងទឹកអូរបាទឬក៏តំបន់ដីសើមមានដូចជាទំពាំងស្រះនិងអាងទឹកនានាបាទអញ្ចឹងទាំងអស់នេះហើយត្រូវបានគេហៅថាជាទឹកនៅលើផ្ទៃដីតើណាបាទបាទចំណុចទី 1.1 គឺយើងសិក្សាអំពីប្រព័ន្ធទន្លេណាបាទតើប្រព័ន្ធទន្លេគឺជាអ្វីបាទប្រព័ន្ធទន្លេហ្នឹងគឺជាខ្សែទឹកបាទដែលវារួមផ្ដុំចូលគ្នាណាមានដូចជាស្ទឹងអូរព្រែកឬទន្លេហ្នឹងបាទនៅពេលដែលវាហូរចាក់ចូលគ្នាទៅវាបង្កើតបានទៅជាបណ្ដាញទឹកនៅលើដី
bà đây cái hai thà bản đa sai tất nâng rưu cô bản đa nhờ rưu tùn lê nâng nế và chẳng tùn lê phía chẳng cứ vi miên bà phục mô quy phnom rưu cô chỉ tầm bọn đà phung riêp bà phục phô tất tùn lê nâng cứ việc ban mô quy ca rồi lê này tức cọ xùm lây rưu cô tất cọ đại vi miên nâng lưu cô phụ phnom nế chung cá vi miên phlinh khá lệ chẳng hơi tất phlinh nâng về hô vi lơ cùng phụ phnom nâng châu mạc rao và tất cả là đồng bọn tiếp tiếp và đại việt trong cái cứ việc hô tất cả là lấy tất cả thọ mùi à chị đại từ lên chị đào và nếu không bà con từ lên nó cứ kê chai trên chị bấy và sầm khán đại thì mỗi giờ ao chúng ta đại từ lê và chắc đại từ lê cứ chị sai tất từ tối đã hô cho từ không lấy tất cả thọ mùi nữa đại từ lê nó cứ miền này tha chị tất đại việt hô một pi u thọ hô pi gặp bù phân máu và hai vi hô tất cả tuần lệ là thông này và vì ai chỉ tăng vì ai chỉ bre để chỉ đạt mối tiếp cứ an rong tập liền và an rong tập liền được gọi chỉ ti trùng riêng nữa vì chỉ đầm bán đà miên lồng hô cho long cáp từ nóng tuần lệ bắn tăng được gọi ổ và bịa thả an tập rong tập liền nữa và liền bạn dồn tình vận tái và dương dìa khai nó cứ chỉ cần lấy nè miền đây chùm riêng nè chắc là bây đẹp liên thế này là lời ti chùm riêng nó trong cái tập liên nó cứ về tập bán hô tập cán làm bón đá và đấy tùm niệm nè chắc đây tùm niệm nó về ai ta chỉ băng được có tới chỉ tập lê ta chỉ tầng ở chợ đào đại kỳ ao chúng ta chỉ an rong tập liên và hơi một tiết cứ chỉ sai chạy tật nè sai chạy tật nè và sai chạy tật và thì thà an rong tập liên mũi tập bán chạy đại vì an rong tập liên một tiết đau đồng bọn mũi đã ao chung thạc sai chạy tật chân sai chạy tật nó mình đây thay chứ đồng bọn đây đã có bộ chân đây đã có bộ việc biểu biểu chỉ phát nôm được gọi chỉ không liên chất nếu bây đã mình liên thay lại máu tập liên nó tập bán chạy và chạy bia chỉ pì và chỉ pì với hồ được nông tự tại pì tôi khi nãy và chân cái ao chung thạc chia sai chạy tật anh ấy bà lấy dương mơ rụp hiệp mình nắng cái gì bì bà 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 tình lê bà bà dương mơ tới rụp hiệp bà bà tình lê nắng viên mình lại cả nạ đôi khi nha tên nâng sai bà tay bà dương nhất nha dương mơ bà mình bỏ chung với nhít nè cái áo chung mô tha chia sai chạy tật đà gù bàn gì mà nhất chứ nè bê đập mình phliên thay lại máu tật khá vì ai hô cho tật hàng crowd nế bà tật khá vì ai hô mà khả nê chẳng tật nế bà hơi mùi tiết dương mơ nè bà nế bà phục nâng đà vụ gì mà nhất là phục tình liền cho đó cứ viên một vi đồng bọn phân đông được một phong riêng bệnh chân tờ nữa và hai tập liền nó cứ tập ban viên hô máu và hô một can sai tập là thùng mũi là cái áo chúng mua thai chị đáy lại tình liền trong cái đây tình liền nó hô tuần lệ tập can tình liền là thùng mũi hai trong cái cứ viết mình chọn nơi tròn piếm piếm tình liền và piếm tình liền nó nghĩa ai chia đồng bọn chụp nụ phân nia rồi viên tình liền nâng sản một chẳng hết chia cái lại mình chọn này lợi tật á và kiểu lại một chọn này tập hố ba hai rupee hiệp này cứ chỉ bằng để lấy sạp đại miền này không có thể cầm chỉ dưới này chỉ bọc bòn lại tận không có thể cầm chỉ dưới ba những khơi lại này cứ chỉ ăn trong này cái đá này bắn ba hai lại này chỉ đồng bọn đây từng điểm này kêu kêu này ba đồng bọn lịch tập á ba hai sai kêu kêu đại chụp khi này chỉ mùi nâng bằng này cứ chỉ và những ai hai ta chỉ đầy bọc bằng để lấy sạp á vì ai chỉ tăng đôi đại dương thọ lư đôi chỉ tăng sáng cai tăng sai và tăng sim riêng tăng bồ sát ở chỗ nào nhưng to từ một tiết và cho nó tìm môi trường phí của dân dân bị bằng đấy chẳng còn có những học như bài chỉ thọ score đấy nhé bằng đôi chỉ bằng từ lý xa bằng dạng lao mới nhé và chẳng bằng cứ chỉ an tất và nơi lư thuyết đã miên tùm hống bị tội đó thông hai miên tất nơi lư thuyết đầy nó hô cho được không phải giả cả chẳng bắn bà bắn với khóc nha bị tình lê nè ở xa tại bắn cứ tật bỏ biến nắng bà bị bật chết vì khóc bị tình lê đại tình lê cứ bị hô bị đồng bọn mũi tới can đồng bọn mũi nó không dạ chậm ngại ngày đôi chỉ tình lê mình cung ở dưới này hô bị chân và hô tình lê ở đó Việt Nam mà chẳng tờ hai cái tháp bằng bài cao bà chỉ bằng tật xa và thông chỉnh kế nó chung nó bằng tức xa thông thông này là bị phục lô sắp nơi phía khẳng cao này và tế Siberi và nếu chỉ rụp hiệp bằng bài cao nó dừng mơ tây bảo vệ cứ thông màn tên và dừng mơ một lét nhưng ai cho lòng tha chia sẻ một nè cả bất vì cứ chịu bằng tức xa thế và hai Siberi nếu dừng score lấy này chứ và bọn ôn thông lộp lưu cho ra nó bị thả Siberi này còn tái và hai gì nè khá hát score thả Siberi này nơi nè
bạn chẳng bây giờ mơ được năng phải tên Siberia này cứ viên này chọc cho mùi năng Rossi này bạn chỉ bật tới Siberia và cứ viên này phía kháng cát này bật tới Siberia sẽ tốt là kháng phía kháng cát này bật tới Rossi và này chọc năng Rossi và cho nó tí phí cứ dường dường phí tất khả năng đầy nhé chẳng tất khả năng đầy cứ chỉ ai dường thuộc đăng ấy và tất khả năng đầy miền tràn chiến tất ngờ lớp tầy đầy đà miền là khả năng băng tờ lê tăng và nâng bộ phục tất xem xem tiết rồi hốt tất đo bộ hai chỉ xam sắp rằm phí đỏ nhé và bắt tốt bây chỉ tất là khả năng đầy dường ảnh ách mưu việc khơi còn đáy phần tái bà là màn bỏ quý tràn chiến tất ngờ lớp tầy đầy và rồi hốt tất đo xam sắp rằm phí đỏ nhé chẳng bây dường mơ tên là nấy cứ vị tràn bằng tên và sự tuộc sẽ là cho ai tất cả có sự tuộc sẽ là đại miên tích cầm nó thú và đại miên bảo hào bộ phân tại đạo tất rư chi sự tuộc đại tục tất nâng ai ao tất hồ nông đầy bán kia hai thái chi đồng hàng tất và ở lại dân mơ nông rụp hiện này nhé chẳng là bê đại miên liên thay lại máu và sẽ được đầy nhìn tới tất riêng đến tự bán chưa riêng cho ta mở và rôn đầy rư còn bụng này sẽ là nhé và cho mặt đó là đồng bọn mùi này đã gây hại thả đồng bọn cho ai tật này nhé chắc đồng bọn cho ai tật này cứ viên miên là cái hại thả cầm tích cầm nò thú và tích cầm nò thú mới đây thật đấy nó cứ viên miên rôn thông thống và viên miên tật cho ra hơn hơi đồng bọn nó cứ tật bằng cái hại thả chiếc đồng hại tật và được tật nóng đầy chẳng tật nóng đầy nó về đại viên bình tất và tật cho ra đấy tật nó bị ai hô đam tức đây tức can dòng một và được có tức can tự lê ở trong này vì chuyện mũi cứ dễ bị tì tàng và tật nồng đầy nhé chẳng tật nồng đầy và cứ việc cả làng được về là miền thuyền thay hai chuyện tật nồng đầy hai thân đi bị tú cái chai đầm bòn tật nực nồng đầy nhé chỉ bị đầm bòn thiệt đà đầm bòn hàng lớn cái hai thay chỉ đầm bòn mình sẽ tật và đầm bòn ấy mình miền tật chẳng xong thì mình thả vì miền sầm nào khác còn tái vì mình miền tật cho ăn đôi tới đầm bòn sẽ tật để hai nơi đại miền phiền thật là máu cứ tập phiền nó tập ban triệp và cắt ở đầm bón đại mình cho ai tập nè và hai tập triệp trong tập cào căn tại chưa hai bộ một bộ đồng kia là không đầm bón mũi hai tha đầm bón cho ai tập và chấn tập vì triệp tại đó cào là đào đầm bón đại cho ai tập nè tập nó bị chụp triệp vậy hãy bị chụp làm hô tam tứ tự đề là những người lục hiểm đấy và chân cái tham tây đây càng càng lớn đấy mình mà chạy tật hai hàng cao mới chỉ làm bom để chạy tật được hàng cao làm bom chạy tật nó viêm miến sơ toab sẽ là mùi được hàng cao tiền và hai à trang ở bản toàn đại đại bộ số này cái áo chung một hai chia cùng rất đi vô tật không đầy mà chuẩn bị cứ ở gì bị tật phong năng ở đâu đấy chẳng dương thua lập lưu bịa thả tật phong hết đấy và sự tuộc chung riêng sẽ là triệt tật thật nơi chân lo sự tuộc sẽ là mình triệt tật pi cái áo trong một hai chia làm loam tật phong và lấy dân mơ mới và sự tuộc chung riêng sẽ là mình triệt tật nâng nâng nè và chân à hôm nay hàng cao đấy cứ chi sự tuộc sẽ là đại biểu mình triệt tật cả mình đang tất về lại anh triệt tật cao ba này và hai à sự tuộc hàng lớn đấy có chia sự tuộc sẽ là đại mình triệt mình chưa được tất cả đại cái áo chúng ta chia sẻ là cũng cùng rộp này và chẳng tất vì ai hô tam tư bất đầy nâng và ưu thoa chúng các tất vì ai hô bi của bộ phân nông trong một căn trước chưa phân nông ta mà chùm riêng này sẽ là này và hai bởi chiếc hàng cáo mình chưa được tất hàng lớn của mình chưa được tất bọn ta nơi bây đại vì hô một đo đồng bọn mũi đại sẽ là cùng rộp nâng vì trực ban bay bay nhé chứ nơi bây đại bay bay thua ở tất nâng ai chưa được một căn tới phán phán đầy chúng tôi mặc căn dùm bọn xong bỏ phản đầy được rồi mà lợp thịt đầy những tất cả cái áo chung một hai chiếc đồng tật phòng á hành động tật phòng về tán cứ việc cả miền đất ta mà đồng bỏ nốt và đưa con đồng bằng phùng riêng ở đôi chuyện này là một phùng sử dân miền hai năng à nít cứ trên đồng tật phòng đà miền này nông lên đấy nông lên và vì chuyện mũi cứ dành dạng vì tí tăng vào tật học đầy đặt đá là dân dạng pin đồng đấy chẳng hạn bọn phụ nữ ở cái này bà hai chỉ scroll đầu ấy và chỉ chuyên dùng để chuyên động bọn cái chân cũng còn prapra đầu và chỉ có phục tập sầm khám sầm prapra
và cái thành đống cái chia rồi đau đã chưa rớ đã bằng cả làng đòi một nốt hai vi miên chủng rơi ở chưa rơi chiên thì bố tật nóng đầy để cho nên đống tự ban chạy bằng quên đã tật nóng đầy và chỉ cả phần nát hình đống cứ tự cá chi rồi hô tự đo thì bố tật nóng đầy tự dưng ai tiền nhật tật nóng mà phra phra bàn chẳng bởi dương chi ở đó anh thì bố tật nóng đầy thì tế cứ tự ban cái áo chúng ta chuyển đầu xuống bản đầu xuống nó mình lại thành đồng ở miền tật hả và dẫn đồng khá cứ ở phía ai nâng ở tật đá nơi là đầu phát phù hạ đi vô tật trong đấy nâng ai đã thôi chọc và chẳng đồng khá cứ tật và dương ai lên ai giờ tật mà vào phát bàn và chẳng mê đi nâng nông thường này mình tập bản đáy hai lưu miền cách ca ở bộ phố phơ và thì mỗi tờ thua dùm nông tay nâng nông Google Form thì bây giờ còn mê đi nâng cho được nông dùm hơi bằng bộ phố hơi thì bây giờ là dùm nú và cái áo cho bị dưới bị lầm nóm đại bằng cả đảm nhiên ảnh đồ tật học đấy ở trong cái đó cứ cùng lệch an về đến này tiệt hóa đấy và ở cuốn trang là khả năng sắp ở đà này là miền tại phần này thế hay rồi trong chun bòi phần bộ ngọc này miền sọc thiệp lo và sầm nàng lo nâng khát khám sạc xa riêng sốt đại cùng ai này tiệt và ở cuốn chung bực rưu nâng sắp đà cao tiền.